Pamene amalawi ochuluka komanso tingonena kuti pamene amalawi onse tikukondwerera komanso kukumbukira ntchito zimene mbusa John Chilembwe anagwira muno m'Malawi, komanso kuphatikizapo kwa ngotatu masiku 100 pamene Professor Arthur Peter Mutharika wakhala mtsogoleri wa dziko lino. Zikuoneka kuti tu Professor Arthur Peter Mutharika amene ndi mkulukuta moyo wabalalika tu. Ndi anthu akufunsa kuti abalalika bwanji. Tikunena pano misewu iwiri tsopano mu Lilongwe ikutchedwa Chilembwe. Ndikhulupirira winayi ndi Chilembwe uyu wa munthu, winayi ndi Chilembwe uyu wa nyawu. So amalawi tisankha kunena kuti kodi Chilembwe wa munthu akhala uti nanga Chilembwe wa nyawu akhala uti. Izi tuzachitika pamene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pofuna kupereka ulemu kwa mbusa John Chilembwe amene timamukumbukira pa 15 paliponse chaka chilichonse mwezi uno, anachionatu chinthu cha mtengo wapatali kuti msewu umodzi umene uli otchuka kwambiri mu Lilongwe umene umadziwika kuti ndi Paul Kagame utchulidwe kukhala Chilembwe highway. Kotero kuti pompano tikhala tikuona zikwangwani zikuyikidwa mu msewu umenewu kuti utchulidwe Chilembwe highway. Komatu palinso msewu wina umene umatchulidwa kale Chilembwe. Umenewu msewu umene umakhala kuchokera pa roundabout ya Capital Hotel kukalumikiza msewu wa Chayamba kudusa chaku Capitol Hill. Umenewunso umatchulidwa Chilembwe. Kusonyeza kuti tili ndi zilembwe ziwiri. Koma choyamba tinene kuti takulandirani pa zokamba amalawi. Pano timabweretsa nkhani zomwe zangochitika kumene. Nkhani zokhazo zimene zikuoneka kuti zatekesa komanso zagwedeza Malawi. Nkhani zimene zimakhala zofunikira kuti tizikambirane chifukwa zimatengera inu komanso ife pano kuti nkhani zimenezi tikazikambirana tione kuti kodi nzofunikira bwanji ku mtundu wa Malawi, kodi zithandiza bwanji. Komatu chidwi chathu kwambiri sichili pa nkhani imene yachitika ya John Chilembwe yayi. Nkhani imene yachitika inde yochita nemu msewu umenewu, koma chidwi chathu kwambiri nkhani imene iyi yautsa mapiri pachigwa. Imene yitu yabweretsa nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba, anthu akumuyamikira Professor Arthur Peter Mutharika pa chiganizo chimene iye wapanga ponena kuti msewu umenewu tsopano utchedwe Chilembwe. Potengera kuti poyamba umatchedwa Paul Kagame. Ambiri tikumudziwa bwino Kagame kuti ndi president wa ku Rwanda. President amene yitu kwauko akuoneka kuti sanagwire ntchito zabwino. Ambiri akumamutchula kuti ndi chigawenga cha ku Rwanda. Potengera mbuyo moja paja kunali kulimbana pakati pa Matutsi ndi Mahutu, ndipo kunachitika masaka, kuphedwa kwa anthu ochuluka. Nde akunena kuti chinachitika ndi chani kuti dziko la Malawi tikatenge dzina la munthu woti mudera mwakwawo mumachitika za uchigawenga mwachidule kuti anthu akumutchula kuti ndi chigawenga, ndikukatenga dzina limene lija ndikupereka ku msewu. So anthu akumuyamikira Professor Arthur Peter Mutharika kuti wapanga chiganizo choyenera pameneno tsopano msewu umene anthu amautenga kuti ndi wachigawenga kusandukano msewu wa munthu wa ku Malawi konkuno. Ngakhale ena akunena kuti ayi Chilembwe anapupuluma pothamangitsa azungu, lero tikutipitanso kwa azungu komweko kapempha zithandizo, so munthu amene kumpatsa ulemu ngati umene ndikolakwika. Koma kunena pa chilungamo, John Chilembwe anagwira ntchito yomenyera ufulu umene unatichotsa mulamuliro wa thangata komanso chitaganya chimene atsamunda amatichitira nkhanza kapena kuchitira nkhanza makolo athu. Koma nkhani ina imene ikuoneka kuti ndiyofunikira kwambiri kuti tikambirane, yomwe yautsa mapiri pachigwa, ndi yomwe iyi yochita nemu msewu kukhala Chilembwe. Aonena kuti bwanji osamanga msewu wina
kunena kuti utchulidwe Chilembwe instead of kumangosintha mayina a misewu yomweyo imene ilipo kale. Chifukwatu akunena kuti zitheka bwanji kunena kuti anthu amulilongwe avomereze kuti msewu umenewu tsopano utchedwe Chilembwe, pamene mtsogoleri wakale amene ali Dr. Lazarus Chakwera atatchula chipatala cha Palombe District Hospital kukhala Chilembwe, kudabukato mikangano ndipo kudatentha mpaka na mafumu kukhala pasi kuti bwanji mutchula chipatala chimene chichi osatiuza ife kaye kapena kukhala nafe pansi, zimenezi siziteka iyayi. Akuti ndezaphweka bwanji kuti Professor Arthur Peter Mutharika akapankheni mu msewu wa Mulilongwe kukhala Chilembwe highway, yeti anthu adalankhula zambiri pamene Dr. Lazarus Chakwera anatchula chipatala cha Palombe kuti chikhale Chilembwe Hospital. Mwachidule kuti zikuoneka ngati zophweka komanso zopepuka pano pamene ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika ukukwanitsa kusintha misewu, mayina a misewu especially ngati Mulilongwe opanda resistance iliyonse, pamene Dr. Lazarus Chakwera amene anali mtsogoleri wa chipani chija kamene akadali mtsogoleri wa chipani chija cha Malawi Congress Party nthawi imene amalamula, ataona kuti iyayi nthawi ino pofuna kumulemekeza John Chilembwe tiyeni titchule chipatala cha Palombe District Hospital kuti chikhale cha Chilembwe, chipangidwe nemo mu dzina la Chilembwe. So zinaoneka kuti anali ndi resistance yochuluka. Kodi ino Amalawi mukuona kuti ndi zabwino kapena zinachitikazi ndi zabwino kunena kuti anthu ena akamalamula ngati ndale mwachidule kuti zomasankhana magawo kunena kuti yayi iwe Chakwera sungatchule chipatala cha kwathu dzina la Chilembwe, yayi ulibe mphamvu ndi ufulu umenewo. Koma Peter Mutharika anene kuti yayi mchigawo chapakati ndiye ndili ndi mphamvu zonse zotchula misewu ya mmene mu mayina amene ndikuafuna especially ngati akumwe. Zikuoneka kuti anthu tsopano ayamba kuona kuti zikhala motani pamene papa. So nkhani ikuoneka ngati yatha koma sinathe. Tiona pamene bungwe la Roads Authority likhale likuyika zikwangwani mu msewu umenewu, pamene anthu ena akunena kuti yayi sitikuvomerezabe ife kunena kuti msewu umenewu utchulidwenso Chilembwe. Ife timawutchula msewu umene timawudziwa ngati Chilambula uyambira kalekale. So poyamba ponali Chilambula unabwera kukhala Paul Kagame, pano sopano uzitchedwa Chilembwe highway. Ngati nkhani imene ikuoneka kuti inuyo muli nayo mulomo kuti mungathe kuyika pa mulomo kapena mungathe kuyika pa maganizo anu, talembani mu comment section kuti kodi mukuganiza bwanji pamene Professor Arthur Peter Mutharika wapereka ulemu wa John Chilembwe potchula msewu umene unali wa Paul Kagame kuti uyambe kutchulidwa John Chilembwe highway. Inu mukuganizapo bwanji? Nanga ngati simukugwirizana nazo talembaniso mu comment section. Musayero panga like, comment komanso kuchita subscribe kuti nkhani ngati izi zikabwera tizikwanitsa kuzikambirana panopa, kuti maganizo anu komanso maganizo a anthu ena muzitha kuamva bwinobwino zonse. So munali ndi ine mwakoma nonse, tionananso mu video ina imene tikhale tikufotokozera kuti kodi nkhani imeneyi anthu akuyikamba motani, pamene tidzawerenge komanso kufotokozera ma comment amene inu mwalemba mu comment section. Tionananso ulendo winawo bye.